jätkame tervitustega. Elektri sinises Marileenu esituses oli ka sooviloo soov. Altsilda tervitas selle looga Ainot, Murksi, Kristellat ja veel ka Kelle Mariat, Brüläänikat ja meile tuletuseks neile ka siis... Meil tuletuseks neile, kuulge veel igasuguseid, ma tervitan ükskord võitsin esimese, mis seal oli. Nii. Siis tervitused tuleb Prantsusmaalt, tere kaunist päeva, soovin tervitada Iivikat ja Matit Tallinnast, Ulvit ning kõiki teisi Koero küla elanike, Ingat ja tema pere Koksverest ning Olustvere kooli õpetajaid. Lisaks ka vahva tervituse saadan kõigile üle terve Eesti, imelist päeva ja rohkelt päikest Janeli Lõuna Prantsusmaalt. Meil on kirjutanud siia nüüd ka Margus. Ja Aarne tervitavad Talvit, Raivo Taasat, Andrust, Marja-Liisat, Venita Kodu, Raadio Telmar ja soovi lauluks Tule tule tuul Kirdo Mölder ja Diana Klass esituses. Veel tervituse kallid Egle ja Margus, palju palju õnne ja kannatlikkust järgnevateks aastakümneteks Karin omadega tervitab. Tervitus läheb, soovin tervitada Madist, kes hetkel sõidab koju ning mul oleks hea meel, kui ta mängiks talle soovi lugu midagi patuselt poolelt. Madis on enda suur fänn ja teeks, see teeks tema päeva veel ilusamaks tervitustega Mare ja Kristelle. Tere Raadio Ilmar, olen Kerli Pärnu Jaagupi maalt, soovin tervitada õde Kätlenit tänase sünnipäeva puhul. Soovi looks Renate suveöödes ilusat päikselist päeva ja kallid. Tervitaks ema, kes lasanjat teeb, Taadut, Karoliinet, puhkaid Mehikost, laske palun suusa lumi laulu. Talvi Harjumalt aga Harjuma koselt tervitab sõpru Margust, Aarnet, Raivot, Aasat, Andrust, Marja-Liisat. Soovi laul on Kadri Savva, ees on kõik okei. Ja veel tervitus Vormsi jääde, tervitused kõigile, kes Vormsi jääde ummikus, eriti tervitan Taivot ja Janekut. Nüüd aga lugu Tule tule tuule, Diana Klass ja Kirdo Mölder. Pühin ära kogu vaeva ja rahulaeva.